Бүгүн Дьокуускайга Триумф спортивнай кииҥҥэ көҥүл тустууга 98-99 сыллаах кадеттарга Россияҕа бастыырын турнир арылынна. Манна 1965 сыллаахха оҕолорго көҥүл тустууга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ сахалартан бастакынан Сэбиэскэй Союз чемпиона буолбут Вячеслав Карпов чиэстээтилэр. Бу кыайыы саха норуотугар кэлбитэ биэһэн сыл буолла. Турнир бастакы күнүгэр Орто Халыматтан төрүттээх Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл училищетын 11 кылаан үөрэнээччитэ Иван Оконечников 4-2 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа чемпион үрдүк аатын сүктэ. Кини утарсааччытын Дагестантан сылдьар Курбан Шираевы 7-2 ахсаанынан кыайда. Бу ыйааһыҥҥа боруонса мэтээлиһин тахсыбыт Александр Семенов хомойуох иһин Дагестантан Муса Мехтихановка хоттордо. Өссө биир саха бөҕөһө Егор Слепцов 54 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа финалга тахсыбыта, ол эрэн утарсааччытыгар Абазгаджи Магомедовка туше баран үрүҥ көмүс мэтээлгэ тигистэ. Харсын түөрдэн алта биэһэн аҕыс сэттэ алта уонна сүүс киилэлээх бөҕөстөр тахсыахтара. Барыллаан киирсилэр сарсыарда уон чааска саҕаланаллар, финал киэһэ биэс чааска буолуоҕа, киирии босхо. Ото атахха киирэн үксүн ылыталаатым. Так дьоннорум мен саҥараатылар. Ну бибакка. Хагы өрөтө билин бэлэмнэнэр баллаан дьэ. Аан дойдуга дьыктаатаҕа. Блин. Ыйааһыҥҥын хайдах үөрэҕиний тутаҕыный? Отон түөрөрүм нуман. Түөт биэсиң. Түөт биэсиң. Бу ньире хаты күрэхтээх дьүктүнү сүттөхтүлэрдаахпын? Отон тух Казахстаҥҥа мара дьөккүт хатыртааҕата. Туох сэтиилэр бааллар этэ биннин улахан? Тулахан. Просто тупиковый Россияларга ките бастаабын. Отон.